bikin slime-nya ya guys. Ini kita pakai activator. Ini ada clear glue-nya. Oke, kita bikin slime. Yang pertama aku pakai lempox ya. Nih lempoxnya, tambah sedikit aja ya. Lihat, taruh lem, kita taruh clear glue-nya, kita kocok-kocok dulu. Clear glue-nya kita masukin. Nah, kita tambahin lagi. Kita aduk. Aduk sampai tercampur rata. Kalau sudah tercampur rata, kita tambahin activator. Activatornya ya guys. Nah, jangan banyak, kita taruh. Mix. Lihat guys. Aduk-aduk sampai merata. Oke guys, ini sudah menggumpal. Kita ambil. Ini tadi sudah jadi guys. Nah, jadi ya slime-nya sudah jadi. Ini slime-nya mini banget ya guys. Nah, lihat. Oke, dadah.